nouvo metod pour pap smear. Ozordi bomaten, se sa ki nou pou aborde dan topik konversasyon. E sa i pou koensid osi avek, byensir, International Day of Action in Women's Health. Se sa ki mon'n dir depi bomaten, mon'n dir nou pou tous bann madanm ozordi bomaten, byensir, ler koz nouvo metod, nou koz lasante reprodiktiv. Zot konnen lekel ki vin zwenn mwan toultan, bann figir familye ki vin rann nou bann pti vizit kourtwazi detanzantan. E ozordi, pa leksepsyon, nou zwenn zot ankor ozordi bomaten, nou zwenn Program Manager, byensir, Miss Beryl Valentin. Bonzour. Bonzour, Carol. Konman ou ete? Byen, mersi, Carol, ou menm? Byen, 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 byen dormi, byen leve? Byen leve, byen prepare pour lazournen. Pare. Ti annan en pti lapli konmsi ti pe fer en pti gran zar bomaten, mon tann nou. Wi, lo granmaten, mon ti dir, be mon bezwen leve pour mon vin kot Carol, mon dir, apre mon pran dan mon menm. Apre ou pran dan ou menm. Wi, mon dir, mon vini. Ou tann li loto, li fer en sinifyan, apre konmsi mon pa konnen kantite i dir pour ale, apre i dir, be sa bann dimoun pa pe tann mwan, zot tou zot pe leve. E Miss Beryl, ozordi bomaten, i ganny akonpannyen par en lot figir familye, ou dir konmsi la, prezan mon dir, mon doute bomaten, mon dir, mon a les li vini pour mon gete si in sanz pozisyon. Me selman i ankor parey, son postatir i ankor parey, zis in zwenn Miss Beryl, taler nou pou konnen akoz, en figir familye isi, letan nou koz donn disan, nou koz laboratwar, la ou fini konnen lekel ki mon pe koz lo la. Se byensir Miss Joanne Michel ki zwenn mwan la bomaten. Bonzour, Joanne. Bonzour, Beryl. Miss Beryl, you bo ou? Wi, sorry. Bonzour, Carol. Konman sa va? Byen, mersi, ou menm? Pa dir mwan sa pti lapli ki pe fer ou so sa bomaten. Mon krwar sa pti lapli pour leve bomaten la. Ou osi konmsi ou'n fer, ou'n mazin de fwa si ou pou leve, si ou pa pou leve. Sot ler sa alarm i sonnen, ki ou a fer? Mazin ou, mon dir, mon bezwen vini. Vwala, Madanm Michel ki'n zwenn nou ansanm avek Miss Valentin, byensir nou pou koz, byensir, lo sa bann nouvo metod pour pap smear, parey mon dir, ki koensid avek International Day of Action in Women's Health, ki anefe i ozordi. Konnen ler sa, Miss Beryl i vin zwenn mwan, i konnen, ou konnen i kontan anmenn mwan boufe, letan i vini pour vin anmenn keksoz, akoz i pli bon fason ki i eksplike osi, letan mon boufe i la lo latab. I pa leksepsyon ozordi, boufe i la ozordi, sirtou. E zisteman, Miss Beryl, nouvo metod pour pap smear. Anefe, pap smear, nou ti pe fer toultan dan minister, me selman nou'n vwar pour dir sa metod ki nou ti pe servi avan, i pa ti pe neseserman donn nou rezilta apropriye ki nou ti pe rode. So, avek laboratwar, Madanm Joanne, nou ti deside pour nou dir, be, nou ava regarde ki mannyer pli bon fason pour nou kapab war tou sa ki nou pe rode dan pap smear pour en madanm. Akoz dan pap smear, ou konnen nou pe rod kanser kol matris. E sa metod i pou pli bon fason ki nou kapab ganny bann selil ki nou bezwen pour nou regarde kisisa sa kalite kanser ki pe plis, ki pe koz dan bann madanm, e sa metod i pou pli fasil pour nou kapab ganny li par sa fason fer. Savedir, avan ki mannyer zot ti pe fer, pa ti neseserman? Non, si mon pou dir, nou ti pe fer, nou ti ganny li byen, me selman sa enn i pou ed nou war pli byen tou bann an detay, akoz ou konnen, parey mon'n dir oparavan, kanser i ganny koze par diferan strain HPV, sa viris ki nou apel HPV. Se sa bann metod, sa metod li i en revolisyon ki pou ed nou war sa bann strain a lavenir, letan nou pou entrodwir li dan nou servis pap smear. So, i pou determinen lekel sa strain vreman ki nou pe rode pour sa kanser, ki nou kapab target bann madanm endividyelman dan sa bann ki prezante avek sa bann kalite strain HPV. E internally, zot fer sa kolaborasyon avek laboratwar, byensir, vwala kot Madanm Michel li i antre, zot ganny sa kolaborasyon. Alors, Madanm Michel, letan Miss Beryl in vin kot ou, ki zot in kapab met ater, ki zot kapab diskite pour finalman ganny en pe keksoz pour... OK. Si mon kapab azoute lo sa ki Miss Beryl in dir, Carol, sa ki nou ti pe servi avan, i ti apel conventional pap smear. E sa i metod pli vye, ki ou kapab dir, dan pap smear. E i annan plis ki 10 an pase, sa metod in sanze, in vin, in update, ou kapab dir. So, in vin tou sa ki nou apel liquid based cytology. E Pour rezon, de trwa rezon, nou pa'n kapab anmenn li pli boner, me selman la, ler Miss Beryl in zwenn mwan, nou'n koze, nou toulede nou ti annan menm lide, nou ti dir, be, konmsi in ler pour nou, parey nou dir, revolutionize the way we do pap smear Sesel. Zwenn larestan lemonn, en bon pe pei pe fer sa. It's the modern way, nou kapab dir, e parey Miss Beryl i dir, son sample ki ou pran i diferan. Bann madanm avan ler ti al ki fer pap smear zot konnen, i parey en pti baton, toultan mon dir sa, en pti baton ice cake, non? Parey en pti baton ice cake ki ou servi, prezan sa nurse, li i bezwen pas sa lo la pour fer sa slide, e an menm tan bezwen degaze, prezerv sa bann selil. So sa bann metod i ti la lontan. I annan en kantite, parey nou dir, artifact, i annan bann dezavantaz ki vin avek. So sa fason, sa liquid based cytology, li i tir tou sa bann dezavantaz. So i ede pour sa dimoun, ler i vin laboratwar, nou pe ganny nou pli bokou selil, nou pe ganny bann portre, konmsi ler nou pou get anba mikroskop, nou pe ganny sa bann selil pli kler, vizib, konmsi. Pli vizib. Nou dir sa test i pli sensitiv, akoz nou pou pick up bann abnormalite pli byen. E so it brings together en bon pe lavantaz pour bann madanm. E how often, konmsi ki zot kapab ganny pli bon reading avek sa metod avan? Well, konman ou pou fer, akoz as of June, nou pou probably buy, nou pou sanze gradually, en. Akoz i involve training, nou bann, Miss Beryl i kapab koz bann training son bann nurse. La, actually, nou annan training pour bann dimoun laboratwar. Nou annan bann dimoun sorti deor ki'n vini, en team in vini, pe donn training nou bann staff. So, eventually, tou pap smear pou ganny fer dan gouvernman, dan klinik gouvernman. Ler ou pou al fer en pap smear, ou pou war pour dir i annan sa sanzman, i pou diferan. E en lot lavantaz, se ki bann repeats. Parey avan, kekfwa ou al fer en pap smear, dir ou retournen dan 3 mwan. Akoz kekfwa ti annan en pti pe disan, ti annan en pti pe keksoz ki ler i anvoy laboratwar, nou pa pe war sa bann selil byen. I pa kler. I pa kler. So, pour nou konmsi pa dir ek sa madanm ou oke, i safe, ou dir li repeat. Be ler ou konnen i pa gro si ou pe dir ek en dimoun tou lazournen, vini, refer, refer, refer. Sa ti en dezavantaz osi, mon pou dir, akoz en ta madanm i dir, mon fek fer, al refer ankor. So with this, i tir tou sa bann dezavantaz, akoz ler ou pou ganny li, parey mon pe dir, sa portre i kler anba mikroskop, ou war tou sa bann selil, e i pou annan less sa bann repeats, kot madanm i war li, mon bezwen retourn ankor, mon bezwen ale vini, wi. I pou pli prezerve tou sa bann selil? Definitivman, definitivman. So, si mon kapab montre ou. Wi, zisteman, la. Sa i son, i sa nouvo zafer, i sa nouvo zafer. So, ladan, i annan en kemikal ki en prezervativ. So, li, ler sa madanm, sa nurse i servi, avan, parey mon dir, ti servi sa pti spatula. Spatula. Wi. So, la prezan, in ganny replace par sa. Ler ou gete, i laform en kolmatris. So, ler zot pou pran, apre zot bezwen met li ladan, dan sa pti liquid. Liquid base sa. Sa liquid base. So, this is the liquid ki preserve sa bann cells. OK? E ler i ariv laboratwar, prezan, i annan en masin. Sa masin ki nou prezan nou pran li, nou met dan sa masin. E sa masin ki fer li filter. I filter tou sa bann selil. E i tir bann keksoz parey disan. Tou bann lezot keksoz ki pa bezwen. Tou bann keksoz, bann mucus ki kekfwa ti pe en pti pe obscure ou konmsi pour ou kapab war sa bann selil byen. So, li tir tou sa la, i filter, i donn ou zis ou bann selil ki prezan sa dimoun i kapab war byen e i kapab dir si sa madanm i annan early changes ki kapab lead to kanser, ou konnen, i kapab war byen anba mikroskop. Nou war Miss Beryl, i pran son model, i anmennen, byensir, parey nou dir, nou toultan, mon dir li toultan, me nou bann legzanp, nou bann boufe, byensir, pour montre, e la, vi ki annan en nouvo model, mon mazinen, pap smear, i pa enn ki konfortab pour nou tou madanm, vreman, nou bezwen agree. Ek sa nouvo metod, eski i byen, eski i vedir sa enn pou pli konfortab oubyen i pou sa, Miss Beryl pou demontre nou en pti gin la ki mannyer keksoz pou pase. Eski bann madanm i bezwen per ek sa nouvo metod oubyen non? Si mon pou dir, bann madanm pa bezwen per, en, sa i en metod ki nou abitye fer, so i zis zot bezwen relax e pran li trankil byen. So bann nurse in ganny train, parey Miss Joanne i dir, nou nurse in fini train depi Mardi pase. So zot in fini konmans pratike? Pratike pour le moman, akoz nou bezwen en pe sample pour sa bann teknisyen laboratwar ki pe fer training sa semenn, annan bann sample pour zot travay lo la. Me selman the test ki nou pe ofer li menm, i pou parti apartir Zen. Nou pou konmans, wi, nou pou konmans ofer bann servis pour sa. E bann dimoun, bann madanm, zot kapab telefonn zot klinik e koz avek zot ners lasante reprodiktiv pour en apwentman pour zot vini. Me selman sa, parey mon ti pe dir, sa test i sipoze al koumsa e ariv la, sa i ranplas sa spatula sa? Yes, i ranplas sa spatula li. E i vini antre andan dan kol matris, so nou pran tou sa bann sample. Konmsi mou sa pti, sa pti. Yes, it's very soft. I pli konfortab ki sa baton dibwa red. Wi, so, wi, wi, la i mou sa enn. Sa enn i mou, yes, i pli soft. So nou kapab ploy li parey ou vwar, i very sa. E nou fer letour. Ou fer letour la. Sa kol matris pour senk fwa e nou tire e nou met li dan sa solisyon, nou tap li for 10. Dan sa liquid base ki la la. Egzakteman. E nou anvoy li laboratwar avek tou detay bann madanm lo la. Se tou? Se tou. Ah. E nou pe koz konbyen la, 1 minit? Preski 1, 2 minit. Wi. Which is nothing. Zis, parey mon dir, en pti, parey en pti penso, parey en pti bros adan. Yes. Si mon kapab, koriz mwan si mon mal, parey en pti bros adan, very, very smooth. Mou, konmsi pa parey sa spatula, byen menm kot i pou sa, parey Miss Beverly in montre, i pou fer senk pti letour pour ganny en pe selil, kot apre i al kot Miss Joanne, i al, i tranp ladan, dan sa liquid base, byensir. Ki egzakteman i annan ladan? Ki son zengredyan li? I annan en pti pe diferan, i en mixture, ou kapab dir. I annan en pti pe lalkol, etanol, i annan en pti pe, i diferan bann kemikal ki zot servi pour selman i prezerv sa selil, me selman i pa touy li. Touy li konmsi pa pour de, wi. So, pour li prezerv li parey i ete dan son laform. Ki kantite letan i kapab, ou kapab, ou bezwen? En mwan. En mwan. Nou pou kit li pour en mwan, wi. E si mon kapab azoute, parey Miss Beverly dir, HPV, en bann, mon krwar, ler mon ti pe get statistics yer swar, it's like 90% the cause of kanser kol matris dan madanm. So, konmela, ler ou fer pap smear la, i complement avek HPV testing. So, se sa ki nou anvi anmennen pli tar dan lannen. E sa ki bon avek sa, se ki nou kapab servi the same sample. Ler i pou anvoy laboratwar, nou pou fer sa additional HPV testing. Ou kapab servi, sa ve dir sa madanm pa bezwen vin. Egzakteman. I fer zis en fwa, e sa, parey mon pe dir, prezerv li pour 30 zour. 30 zour. So, nou kapab apre servi li pour nou fer sa HPV testing. Yes. Bann madanm, pour bann ki pa ankor raporte pour fer zot pap smear, sa enn lannen ki nou ladan, vwala ki bann nouvo metod, byensir, apartir Zen, ki zot pou gannyen, parey Miss Beverly in dir, ganny kontak avek zot sant lasante kominoter dan distrik, koumsa, met zot apwentman, e apartir Zen, zot a kapab, byensir, fer zot tes, e vitman, rezilta i vitman sa. Egzakteman. Sa i lot lavantaz, rezilta pou pran, i pou vitman, i pou pli vit akoz, wi, i pou redwir zot pou war. Mon pa le komant lo la akoz mon le nou konmanse byen, ki nou kapab konnen. Me selman definitivman, pou annan rediksyon dan ki kantite letan en madanm i espere pour ganny son rezilta. Alors, pa ezite pour zot al met zot randevou, pour zot al fer zot tes pap smear, i pou bokou, bokou pli konfortab ki sistenm avan. Mon mazinen kekfwa se en pti satouye. Letan pe fer bann pti vire, me selman akoz en pti bros adan. It looks like a bros adan, mon mazinen se en pti satouye. Wi, wi, wi. Kekfwa ou pa pou tense. Wi, wi, zis bezwen relax. Mon pa krwar i pou, akoz ou pa vreman santi letan ou fer pap smear. Ek sa i pou fer li pli konfortab ankor pour zot, letan zot vini. Mon ava zot fer leksperyans, zot a vwar zot menm pour dir i annan keksoz de bon ki nou pe bouz. Me selman, parey nou fer nou pap smear, lafason ki nou pou pozisyonn nou, i reste parey. Wi, i reste parey, akoz ou konnen bann ners, benefis bann madanm dan lakour ki pe, akoz bann ners i bezwen regarde kwa ki annan la anba, e i kapab fer en report, akoz nou kapab assess vreman ki sa madanm i annan. Akoz nou pa le zis fer pap smear, nou le regarde osi. ki vreman nou pe vwar. E dan nou form, nou fer en pti komanter, wi, bann nurse i fer bann komanter lo sa ki zot in vwar, e bann teknisyen laboratwar, zot kapab fer referans lo sa ki nurse in vwar lo zot report. Nou asosye nou pap smear, letan nou fer nou test pap smear avek kanser kol matris, me eski i vedir ki nou kapab vwar lezot keksoz avek sa? Wi, lezot keksoz ou vwar dan pap smear, parey lenfeksyon, lenfeksyon parey ki asosye avek bann maladi ki transmet par seks, par egzanp, en dimoun ki annan sifilis. Ou kapab vwar dan pap smear. TV, i annan bann diferan fungus ki en madanm i kapab gannyen, ki ler ou pe fer pap smear, nou pou vwar osi. Fungus, en. Petet pour benefisye bann madanm dan lakour, nou al en pti gin lo la. Ou konnen dan pasaz bann madanm, i annan toultan bann bakteri ki la, ki normal, bann flora, nou apel sa. Annan de ler, kekfwa i vin plis. I annan diferan keksoz ki koz sa. I kapab tanperatir lekor, i kapab si madanm in ekspoze ek diferan lenfeksyon. E i fer ki sa bann tanperatir i sanze, nou dir pH. E annan de ler se sa, en, i parey dan nou lakaz, ou konnen sa tanperatir anba i sanze, i fer sa bann bakteri sanz zot natir, e se sa ki annan de ler i fer li ganny bann fungus, i vin en kantite. I ganny konsidere konman normal, sa vedir? Nou pa pou dir fungus i pa normal, me selman i annan bann flora normal ki sipoze annan dan vagina. Me selman annan de ler si i sanz son natir, e la ki koz problenm pour bann madanm. So se sa ki nou dir fungus, akoz bann keksoz ki pouse, ki vin la, ki pa sipoze la. Yes. Sa vedir si en dimoun, letan i vin fer son test pap smear avek sa nouvo metod, i kapab fer son rekomandasyon, i anvi konnen, oubyen zot menm zot fer? Otomatik, bann nurse pou vwar, akoz i konmsi vizib li letan zot pe regarde. Se sa ki enportan ki bann nurse i vwar. Zot kapab konnen pour dir, be la, i annan en pti pe fungus, nou bezwen fer sa, nou bezwen fer sa. So, i pli fasil pour zot. So, nou ankouraze ki zot vizit zot nurse, e i pou dir zot vreman ki i pe vwar, e la i ava advise zot avan ler zot ganny sa rezilta ki zot pou fer, akoz annan de ler, letan nou vwar, nou kapab fer en pti tretman preliminer avek zot, avan ki zot rezilta pap smear li menm i antre, akoz laboratwar li, i pe al teste bann cells. Apre, ladan, dan son report, i mete ki'n vwar an plis. Me selman si nou pe vwar en keksoz ki vizib, e nou kapab fer bann entervansyon apropriye as ki nou go along, yes. Early detection is better, silvouple, si ou pa ankor fer ou test pap smear, letan ou pe ale, tonm lo mwan prosen, pa mwan prosen, menm la weekend, wi, konsidere, byensir, konnen pour dir ou pe al ganny sa nouvo metod, e ou pe al tonm anba nouvo metod, e pa bezwen ezite, i pli konfortab, parey nou'n dir, Miss Berry in demontre ki mannyer keksoz pou pase, pou nepli sa spatula, en, i pou sa pti zafer la, mon pa tro konnen mannyer i apele. Airbrush. Airbrush. Airbrush, se sa. Byen, byen smooth, byen, byen, konman en bros a dan, zisteman, sa bann pti plim bros a dan, byen menm, i pou sa, se sa ki, i pou fer sa travay, pou tir bann selil, i ganny mete dan sa liquid base, e sa i anvoye kot laboratwar, kot Madanm Michel, e li, i fer neseser. Apre, i tourn kot rezilta, i tourn kot Miss Beryl, e la, apre, si i annan okenn keksoz ki abnormal, bann entervansyon i ganny fer, si i normal, then ou konnen ou'n fini fer, ou'n sorti avek sa bout. E si pour mwan azoute, e sa avek sa test, ki son lavantaz osi, se ki letan ou'n ganny rezilta ki, parey mon ti pe dir, bann HPV an lavenir ki nou pou entrodwir, i fer ki, akoz i annan de kalite strain ki koz kanser dan bann madanm, 90%. So, it's the 16 and 18. So, li pou kapab determinen lekel sa strain HPV ki bann madanm i prezant avek. So, parey mon ti pe dir, prezan sa entervansyon i targeted. Si nou vwar pour dir be Beryl ki annan sa strain, so mon ganny mon tretman apropriye. Lezot bann dimoun, zot ganny, konmsi zot ganny exclude akoz zot napa sa strain pour le moman. So, the tretman i vin pli targeted pour sa bann dimoun ki annan sa bann strain. E management, bann referrals, i pli prompt. Ki pli bon ki sa, ou ganny tou keksoz dan en, sa test, ou ganny de trwa rezilta, byensir. E bann text ki pe rantre, i dir, "Good morning, ladies." Good morning osi. I dir, "What about us who goes to private gynecologist? Are they getting the training? Will this new method apply to the private?" Oubyen, zis pour Minister Lasante, Miss Joanne, lev lanmen. OK, parey zot konnen, tou pap smear i vin kot lopital, kot laboratwar, kot nou, basically. Kan mon al fer dan prive, i pou end up kot nou. So, pour le moman, nou pe konmans, nou pe target zis dan bann sant gouvernman. Pour le moman, nou an diskisyon, nou pe mazinen ki mannyer nou pou enplimant li dan prive, me selman sa i pou en lot diskisyon. Me selman for the time being, it's only targeted dan bann sant gouvernman, dan bann sant lasante. Sa ve dir tousala, menm si ou al fer dan prive, i pe vin kot ou. Wi, i pou vin kot nou, wi. Definitivman. Selman kot zot, I don't know ki kalite fason zot fer, me selman nou konnen kot nou pou dir, tou bann madanm ki pou vin kot nou, they will get this test. This test. Wi. Pa ve dir ki dan bann prive, zot pa konnen ki metod ki annan. Dan bann klinik, so, dan prive, i ankor servi sa ki nou pe dir, the conventional, the old one, the spatula one. So, kanmenm, Carol, zot pou servi the old method. I pou still, i pa ve dir ki ou pap smear pa pou ganny gete, i pou still, nou pou process li parey nou ti abitye. Me selman kekfwa nou pou ankouraz bann prive, nou a gete ek zot ki mannyer zot pou move towards this. Towards sa, non. Yes. Me selman pour le moman, it will be both, konmsi ler zot pou ale, mon mazinen zot pou ganny offer the old method, the conventional one. OK? Vwala larepons pour ou kestyon, ou ki abitye al fer ou pap smear kot prive. Vwala, en kestyon ki'n vini, mon pa konnen si ou pou annan larepons. Mon pa konnen, i dir bonzour, eski test pap smear i detekte fibroz? Mon pa tro konnen si zot pou kapab reponn. Madanm Michel, non? Non? Fibroz i anler dan lining sa matris. I bokou pli o. Ler ou get dan anatomi sa madanm, fibroz i anler, parey nou dir dan sa uterus, i bokou pli o. Sa kol matris li, sa pti bout. Vwala, Miss Berry la, Madanm Michel pou montre zot en pti pe kote i ete. Fibroz i anler la. I anler la li, en? Wi, i anler dan sa lining sa matris. Tandis ki kol matris pour detekte kanser li anba. I anba. Yes. Vwala. OK? Sa ve dir non. Sa ve dir non. I pa pou kapab detekte. Non, i pa pou kapab detekte. En lot fason fer pour zot kapab detekte fibroz. Avek pap smear, letan bann madanm i vin kot nou, zot selman letan bann nurse i fer bann, nou apel sa bann palpation, letan pe egzamin bann madanm avek pap smear, so zot regarde, zot kapab tate si i annan keksoz dan matris. So, avek pap smear, letan zot vin fer, wi, nou kapab santi si i annan keksoz dan matris, nou pou tate, me selman dan test li pa pou determinen si i annan fibroz. Selman the manual palpation, bann midwife, bann nurse pou konnen. Zot pou konnen. E la zot kapab ganny direksyon. Yes. How to go and about kote zot pou kapab move. Me selman parey in dir, bann midwife, bann dimoun dan distrik kapab tate manually pour konnen, pour dir si vreman i fibroz, me selman sa test li menm li, i pa pe ofer pour donn ou en rezilta fibroz. Bann kestyon ankor ki tonbe, be akoz pap smear i tarde pour ganny rezilta, plizyer semenn. La, mon pa konnen si ou fek zwenn nou, bonzour, me selman zis pour, byensir, klarifye sa en pti moman, akoz nou pe koz, ti annan nouvo metod, sa, wi. I annan en vye metod ki ankor en pe la, e sa nouvo metod, li pe ganny enplimante tre byento, apartir le 1er Zen. Lekel ki pou reponn sa enn kestyon? Si mon kapab komant lo la, i enn bann lavantaz ki nou'n koz lo la, se sa, ou rezilta pou pli vit. Akoz avek vye metod, the procedure i pli long. I pli long. Definitivman, i pli long. E avan, en madanm ti annan li de sa slide, de slide pour gete. Mon pa pou al tro an detay ladan, en pti pe teknik. Me selman avek sa, ou bezwen zis en slide pour en madanm. E parey mon dir, son metod li menm, i pli short. So definitely, zot pou war amelyorasyon dan rezilta, konbyen letan i pran pour zot ganny rezilta. Vwala larepons pour kestyon. I pa kapab tro determinen akoz zot pankor fer, me de sito ki zot konmanse, la prezan zot kapab donnen si 2 semenn, si 3 semenn, or si pli pti git, parey bann vye metod avan. E byensir, parey nou'n dir, sa i sa liquid base e sa i sa brush. Sa i nouvo metod dezormen, apartir Zen, ki Minister Lasante i pe servi pour bann test pap smear. Annan dimoun ki ti'n text pli boner pe koz lo screening. Koz en pti pe lo screening. Ki kalite screening ki pe... Mon pe mazinen pe dir screening, akoz nou pe dir nouvo metod. OK. Anyway, nou dir pap smear screening, i menm zafer. So, letan ou pe vin, ou pe vin ganny screen pour sa kalite bann, pour regarde si ou annan okenn keksoz ki kapab koz kanser. This is a screening. So, pap smear i en screening, teste tansyon i en screening, everything ki ou fer i en screening. So, yes, it's a screening. So, mon mazinen, the pap smear screening ki pe refer lo la. I vin ansanm avek screening, non? Yes. Si mon ti kapab azoute, ki nou bezwen realize, se kanser kol matris, i enn bann kanser ki ou kapab anpese. Yes. E mwan toultan mon dir, mon pa konpran akoz dan Sesel nou ankor pe ganny nou. Lannen pase nou ti ganny 14 ka madanm ek kanser kol matris. I annan dan bann ka byen, zis dan lannen, e i annan bann madanm ki zenn, 30 an, ou konpran? So, akoz pap smear pou nanryen, e si nou ti fer sa screening, parey Miss Beryl i dir, nou anpese. This is the whole purpose of a screening program, se anpese ki ou devlop sa maladi. E sa screening pour pap smear, i pa detekte kanser li, i detekte bann sanzman dan selil avan ki i vin kanser. Ou konpran? E ler nou'n detekte sa bann sanzman, ou ganny refer kot en zinekolog ki li prezan i fer bann lentervansyon, i annan diferan lentervansyon ki zot fer, ki anpese, kekfwa i pou tir sa pti bout, ou konnen, ki anpese ki ou devlop sa kanser. E si ou kit li la, i kapab pran 5 an, me eventually, i kapab vini kanser. So, ler nou gete, dan laplipar fwa, bann madanm ki ganny kanser, zot pa'n zanmen fer pap smear. Oubyen i dir ou, dernyen fwa i ti fer ti 10 an pase. Ki pour mwan, i sagrinan. I sagrinan. Yeah. Usually, normalman, pap smear ou devret fer en fwa tou le lannen, non? Wi, nou rekomande, wi, i rekomandab. Wi, tou le en an nou rekomande, me selman parey nou pe dir, avek sa nouvo test, i pou vwar lekel dimoun ki bezwen sa screening pli souvan. Si ou pa neseserman bezwen li tou le lannen, i pou dir nou li. So, dan rekomandasyon ki nou pou gannyen avek the result. So, se sa ki nou ankouraz zot vini. Nou kapab determinen ki kalite strain HPV ki bann madanm i annan ki kapab, parey Madanm Joanne pe dir, ki koz bann pre-lesion, bann cells ki annan bann lezyon lo la, ki nou kapab trete, fer bann entervansyon boner. Se sa ki nou ankouraz bann madanm vini toultan. Pour nou kapab war sa bann lezyon, bann sanzman ki pe arive lo kol matris, e zot ganny entervansyon boner. Boner. So, early detection is better, silvouple, desann pour vin fer zot test. Bann kestyon ankor, i dir, be eski laz 50 a 86 an ou kapab fer pap smear, akoz deza laz above i enkonfortab? Laz. La, i donn en krono la, 50 a 86 an. Pap smear ou fer si ou seksyelman aktiv, i annan plis ki 3 an, nou ankouraze. Me selman nou, WHO i rekomande ki at least ziska 65 an, 65 an, bann dimoun i fer zot pap smear. Me selman si i annan dimoun ki anvi kontinyelman fer, nou pa dekouraz zot pour vini, nou ankouraz zot. Me si i santi pour dir i kapab, i ankor anvi vin fer, so napa nanryen ki anpes. I kapab fer son test. Yes, nou kapab konsidere, e sa test i pou anvoy nou kantite letan en madanm, parey si ou'n fer la, ou ti annan 70 years. Si i dir nou repet dan 5 years, so ou annan 75, so apre sa, petet i pa neseser ki ou bezwen refer ankor. I depan lo ou, konpran? So, savedir la, sa nouvo metod i pou dir zot, i pou donn zot en lendikasyon kan ki, si ou pou bezwen refer, sinon, sa bann laz ki ou'n dir, me selman nou bezwen aksepte pour dir laz 65 an, montan, i annan dimoun ki tre, tre aktif seksyelman. I annan posibilite, wi. Nou pa, akoz, yes, nou pa pe deny okenn dimoun, okenn zot, me selman, yeah, i enportan ki zot follow up, zot bann screening, si zot i rekomande. E si mon kapab azoute, avek HPV, ler nou pou konmans li, i pou determinen how often ou bezwen fer pap smear. Akoz parey Miss Berry i dir, si mon napa sa high risk HPV ki koz kanser, mon kapab repet li dan 3 an, mon pa bezwen repet li tou le lannen. Mon kapab repet li dan 5 an, even, resers pe montre. So, ler nou pou entrodwir, nou pou bezwen revwar nou guidelines, ki mannyer nou fer, me selman definitely pou annan bann benefis ki vin avek. I annan en text ki ti'n vini pli boner, i dir, bonzour, be akoz i annan madanm ki'n fer pap smear souvan, me zot ganny dekouver ki zot annan kanser e in avanse tou akoz pa'n vwar boner? Mon pa konnen. Anyway, mon ava dir, petet parey nou pe dir, nou ti pe servi the conventional, kekfwa bann keksoz ki ti bezwen ganny pick up, dan sa result, pa'n pick up a moman apropriye. E selman dan lasyans, dan medsin, konnen i annan sa bout ki ou manke toultan. E unfortunately, in ariv lo en dimoun. So, napa nanryen dan ki 100%, i annan en pti bout, petet ki kapab manke. Kekfwa sa dimoun ki ti pe lir sa zour, i pe read sa pap smear, i pa'n pick up tou keksoz ki ti bezwen pick up pandan sa bann moman. E in kontinyelman, sa in arive, e i sad, me selman, ek sa nouvo, mon mazinen, i ava better nou servis. Keksoz i ava amelyore, i ava pli fasil. Me selman, sa, kekfwa sa, bann ka koumsa, i vreman, vreman rar, Carol, mon pou dir. Si i arive, i kapab, i annan tou tes, i annan son defayans. Tou tes, napa en tes ki perfect, en. I annan bann grey zone, i annan bann kekfwa, e depi son koleksyon, si sa dimoun in mal anmas sample, oubyen parey ou pe dir, si letan sa dimoun ti pe gete laboratwar, me selman i en ka ki, i vreman rar sa pou arive. Larepons pour ou kestyon, vwala, avek nouvo metod, mon mazinen sa bann kestyon i kapab rezoud. En lot kestyon ki dir, bonzour, eski zot pe revwar sa bann pilot ki zot in fer lo bann tifi kot lekol, son lenpak? Mazinen pe koz HPV la, wi, mon pa pran an detay vreman lo la, selman nou, letan nou'n train nou bann nurse, nou'n fer zot konpran pour dir, be, sa ti entrodwir 2014, sa vaksen. I en kestyon pour demann bann madanm ki la, akoz la zot annan 24 an. Si sa bann madanm, sa bann laz pe vini, so, i enportan pour regarde si zot in pran sa pikir kont HPV pour nou kapab evalye pour dir vreman in fer lenpak pandan sa bann 10 an ki bann fiy in ganny bann vaksen. Vwala larepons pour kestyon. Mon le larepons pour sa enn kestyon ki enteresan. I dir, bonzour, kestyon, si en dimoun in tir son matris, eski i entitled, me i pou fer pap smear? Yes. Yes. Of course. The vault. Akoz i annan en bout ki ankor la, ki osi kapab sanze pour vin kanser. Wi, parey nou pe dir sa vault la, ki Miss Beryl pe dir, so i osi pou fer, i bezwen fer. I lo la li, non? Non. I mean, the matris. Montre nou, montre nou la. Si dimoun in tir son matris. Si in tir tou sa, anyway, si in tir matris, si in tir tou sa la, so i annan tou sa la ki reste. OK, akoz tou sa la i form parti son lekor. So nou bezwen pran all the area la, kot sa matris ti ete, pour nou regarde. So tou sa la i sorti, e the sample i ganny kolekte la, from la. Sa bout ki sample kolekte, i la li, i reste. I reste, akoz ou lekor i ankor la. Matris ki'n sorti. La, vwala, konfirmasyon pour ou kestyon ozordi bomaten, wi, ou pou bezwen fer ou tes pap smear, byensir, pour ou kapab konn ou bann rezilta. Avan nou pou terminen, byensir, nou pe koz lo nouvo metod pap smear, nou'n koz en pti pe son bann keksoz, vwala, ki i annan son brush, i annan son liquid base, e Miss Beryl in montre ki mannyer i pou ale, ou ler ou al kot klinik, ki mannyer ou pou fer. Osi senp ki sa, e pa ni bokou letan, pa ni menm 1 minit, ou fer ou tes, fini. E apre, letan zot in konmans laboratwar, i konmans pratik son bann sa, zot ava determinen kantite letan, e zot ava gannyen dir kantite letan i pran pour zot ganny zot rezilta. Me ozordi bomaten, nou pe dir ek bann madanm pour desann, pour vin fer zot tes pap smear, zot prevention is better than cure, desann boner, early detection, tousala, pour zot kapab fer zot bann tes, e bann ki pa ankor fer ditou depi sa lannen in konmanse. Vwala, nouvo metod, ou antre lo nouvo metod. E byensir, nou pou met bann portre anmenmtan ki nou pe koze avan nou terminen, byensir, vwala. Sa menm sa masin ki nou ti pe koz lo la la. Wi, sa menm sa masin, Carol. Li ki pou donn rezilta, li? Li prepar, i filter, ou rapel mon ti pe dir filter bann cells, li prepare, i filter sa bann cells, i pran sa bann cells, i met li lo sa slide ki nou apel sa, ki prezan, apre nou bezwen al gete. Ou still bezwen get anba mikroskop. Taler sa madanm ti dir pran en pti pe letan, se sa akoz, ou konnen, en dimoun i bezwen asize, get sa bann selil enn par enn, i bezwen gete byen, pran letan. So, nou bezwen fer li byen, sanmenm sa ki i pran en pti pe letan. I pa konmsi sa masin ki detekte. Sa masin li prepare, prepare tou sa selil pour nou. Vwala, Madanm Michel in dir ki mannyer keksoz pour fer. I pou pran en pti pe letan, wi, be selman bann la i bezwen fer li byen pour donn ou en pli bon rezilta, zis pour avoid ou fer detrwa monte desann dan klinik, akoz zis en sel tes sa voyaz i kapab ase pour detekte bann keksoz. Medam, avan nou terminen, mon pou donn zot dernyen laparol, byensir, lo nouvo metod pap smear ki pe ganny enplimante apartir le 1er Zen, parey nou dir sa wikenn la, Zen. Alors, call dan ou klinik, met ou lapwentman pour next week, e bann zour ki vini pour al fer ou tes, byensir, e koumsa ou a kapab konnen ki keksoz, konn ou stati, parey nou dir, e si i annan okenn keksoz, ou a kapab ganny tretman boner. Mon a konmans avek Miss Beryl. So, si mon pou ankouraz bann madanm, akoz ozordi, parey nou pe dir, i Lazournen Enternasyonal bann Madanm in Action for Women's Health. So, bann madanm i bezwen pran zot health an men, e se tenm sa lannen se Mobilizing in Critical Times of Threat and Opportunity. Savedir sa en loportinite kont bann keksoz ki kapab andomaz zot lasante. So, mobilize, vini, vin pran zot tes, e zot ava konn zot rezilta boner, e zot a ganny bann entervansyon ki neseser, apropriye, at the right time. E si mon kapab azoute, it's for free, en? Yes. It's for free. Yes. E si mon pou azoute osi lo la, Beau Vallon, ozordi, zot annan en aktivite ki pe fer zisteman screening pour tou madanm ki raport lo zot klinik. Zot konmanse apartir ozordi, zot annan en aktivite ki zot in progranmen pour sa lazournen. Pour tou bann madanm. Tou bann madanm. Nou pe koz lasante nou bann madanm ki koensid avek son lazournen ozordi. Pran aksyon avek nou lekor, met tou sa bann lezot keksoz ki napa nanryen pour fer avek nou lekor de kote ozordi akoz nou lazournen. Alors, pran aksyon avek nou lekor, fer bann keksoz parey Miss Beryl in dir. Kot laboratwar aprezan, Madanm Michel? Well, mwan osi mon pou segonn sa ki Miss Beryl in dir, annou donn, e pli en kado ki nou kapab donn nou lekor, bann madanm. Annou fer nou apwentman, si lontan nou pa ankor fer pap smear, vin devan, profite la nou pe donn zot en nouvo metod, why not, vini, akoz kanmenm i en pti pe enkonfortab, me selman the result i anpes ou akoz tretman kanser osi, i pa tretman ki gou. E annou fer sa aksyon pour nou lekor, pour nou menm. E pli enkonfortab li sa, letan ou ganny dir pour dir ou ganny kanser, ou vin pli enkonfortab ki letan ou pe al fer sa tes. Definitivman. Vwala, Miss Beryl, Madanm Michel, bomaten, ki nou ti pe koz, byensir, lo nouvo metod pour pap smear ki pe ganny enplimante apartir le 1er Zen. Call, met zot lapwentman, parey nou'n dir, nou'n montre zot bann model, ki mannyer keksoz pou deroule, ki mannyer i pou pase, nou pa bezwen per. I petet en pti pe enkonfortab, wi, me selman nou pa bezwen per, zis pour nou fer nou tes, pour nou ganny nou rezilta. Medam, ti en plezir la bomaten pour mwan ganny zot pour vin eksplik bann keksoz, parey labitid. I en nouvo metod, e mon mazinen, dan de trwa mwan, zot a kapab donn en pe rezilta, zot a kapab determinen lo kantite letan i pran pour zot, avan ler zot ganny zot tes, byensir, laboratwar i ava kapab determin sa pour zot. Me toudmenm travay la, mon konnen, sirtou dan bann sant lasante kot zot pe ale, bann training osi, pour bann nurse, sa i nouvo pour zot. Me pas en bon lazournen ozordi. Mersi. Bon kouraz, lo kote laboratwar osi, mon mazinen. Mersi pour les nou entrodwir nou nouvo metod ki tou dimoun i konnen pour dir, ya nou pe bouz ver nouvo sanzman. Modernite, byensir, kot lasante i konsernen bann modernite nou bezwen fer les nou pei konnen. I pa vedir, ozordi nou pe tous bann madanm, wi, i pa vedir ki nou napa en pti gin bann msye, me selman dan modernite kot lasante i konsernen, byensir, nou pou sansibilize, nou pou fer public awareness, nou bezwen les zot konnen ki pe pase, pa gard swa laba kot klinik i dir, be ou konnen, i annan sa, i annan sa, i annan sa. Be apre, be, a, be, ti dir lo televizyon pandan sa, ou deza konnen ki bann keksoz ki pe ganny arive. Bokou mersi. Mersi osi. Mersi, ti en plezir, e se sa, ti en topik konversasyon.